hena hena nungshihale jingshinbire aivu nanakta hanba leitana mikukhoding khanieshu nangi nungshiba ikreshu thamoina famna pakhatchai thamoishina unki katra matangi ichna thamoina khanjai wakhalna shulepjai aina nangbu aigi nungshidi ninjava nankhaktani shonjava mangla taiva anidashu nungshi nangi shaktamtani aigi thamoi laikolda nankhaktani shajava Shinglabanangi thamoidubu aina kayada mi hauchawa kalattaba ngamde thamoi shina jamlaba nangi thamoi budi thamoina khanjai wakhalla shulakchai aina nangu aigi nungshiba yekna tingkhang thengna ravashu mayok nagani thauna fana thajava thambiu nanna jamlava aigi thamoi bu wakhalna shulepjai